Kardom. Puthot nanglitum aphan paklang pon thu pipo. Lake nelitum non khana athengno si karjap-iklo. Lasi nanglitum ta nangbar-iknon. Assam Police হায় হায়! Kheroni Police হায় হায়! Kheroni Police হায় হায়! Kheroni Police হায় হায়! Assam Police হায় হায়! Solangdo arat, nanglitum nanglangdun-iknon. Road ta block dei na. Laso microphone na. Lasi nelitum kadokave sitame chini nangpo Karbi Anglong arat ta. Lasi mo itum ajakong ajak keparang nangji abangke 2026 ke election. Woi, school bus mana be? School bus mana be? Lasi nelitum non kevang jilang abangke amonit abang jai pame nangpo. Lake Ronghang, Tisso, Gualabali, komat la Karbi kai kachinghon, la alongsi itum cherap chepon nangpo. Lalo neli mane pri bang. Cholo lasi adutin name lasi itum nangpo. Tuliram Ronghang. Bang sitep pen kejok abangphu, Newton Kromi aphan joklo, Joyasing Rongphar akehai joklo, lapen bang throksi atum aphan abangke Diphu Medical College ponbom pusi pu. Lasi Diphu Medical College kepon atum chedon nangne. Diphu Medical College along kepon atum kaprek asai angdeng si keklem pu atum. Lasi prapjin pen bang throksi akote ingjir atum ada chevan do pramula dak Kheroni Model Hospital along keso chelang-i. Keso chelang ponlo ke itum. Bang throksi atum aphan prapjin pen dak Kheroni Model Hospital along chevan do pramut. Jongsi Diphu Medical Hospital along si kepon atum kaprek asai angdeng si keklem pu. Ahai lo pati ke bapa lo. Lapen jongsi bang rat aning kipunglo, rat aning kithilo, rat aning kithi kipung jongsi Tuliram Ronghang ta. Ekdom aning kechalche, ano kangdong chiklong bong lang Tuliram Ronghang ta mo sungkrung na. Lasi neli labangso achatai mene chuningri lo, Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding do-an nangtum ningje non. Ahok lo, pini itum bimolo kesung kepho nangkok. Mitang bong si kesung kepho. Itum DC tame Karbi lo ke. CEM ta Karbi lo ke, MLA ta Karbi lo ke, MP ta Karbi lo ke, secretary ta Karbi lo ke, SP ta Karbi lo ke. Kopi apot itum alang chine ke ngolor ke. Itum methang alangli phelang jon nangji itum. Pini arni an 15 days, 16 days, choche chunche chesong eta. Itum an kanghon kangjinso kali ti. Itum aphan jail aphan chesong pon tu. Ning hoi me chete lang me. Lasi prapjin pen, prapjin pen. Prapjin pen ladak Angtong Ingti akehai lapen ahi ahi kevang akorte atum hadak kedo atum aphan lo therak lo, lo le ko ke itu labangso achatai pen itu labangso achatai pen labangso achatai pen. Ko-an si chunang, ko-an si empen abang pen, mimpi bapu nang, hilang anjang. CM along le dam, rong nangpo. Ko-an si chunang. Apa? Itu kita. Lapen, lo, lo, lo. Chijeng pon. Incoming voice call from Rung Rongpi News Flash on SIM SIM 2. Oi, thana me thordun nang. Function committee, CM akehai aphan kopisi kipu kangtung ma. Mane apa pu? Itum rat aning kipu alam thor. Hello, hello. Hello, lasi pini itum ladak Belampi ladak. Lasi nelitum ladak kachingrum nangkok. Ke nani 15, 16 an hunger strike atum kami nelitum law and order mate sorkar ahom poti sorkar ahormu, ai, sondar ta kapaino he sitame, ilitum Karbi Anglong akethe akeding pen danglok. Pini arisi abang itum Karbi Anglong arat si jongpo, alanglitum ke Karbi kali pusi, emethang khei pen kachinghon asap ta avedetlo, lapusi ilitum Karbi Anglong arat, kebi kethi atok ano West East kedo, ano Karbi aphan tame, ilitum kadokave tame chenangri rapetlo, alanglitum ke Karbi pu asonte, ilitum akimbang, lapen alangtum, Dima Hasao ason, alangtum khei kachinghon do pu asonte, lahai akam keklem kedetji apot, lapen kadokave sitame, choche junje pen hunger strike tame, kachesong asai tame dengdedet, deng nangnedetji apotlo, lake ilitum arleng kethe, bang aso aphan ane pathero. Nelitum do mathari, kuparok aphan, ahukum kipi, osomar aphan ason, da damnon da, komatne nang pulote nelitum dolo pusi, bang akhei aphan, ardi kipi mate, aning kapethe dokok apotsi, ilitum aphan, bang aso nangkelang roplo, lasi ilitum kadokave tame, chini pame nangpo, lasi, non kedobom asorkar, kachari Karbi Anglong a-team Karbi Anglong sitame, alanglitum ta Karbi pu asonte, methang khei, longri longpat kacherai, mate neta Karbi pulo ke matha pu asonte, alanglitum sitame, soke, khei kachinghon abang doji, pusi nelitum kadokave ta jongdam, lapen, jongsi nelitum la non, kebeng atum aphan anta longle le pute, nelitum ke aso seti, kachesong doji, lasi mo rat nangkedurlo pulo tangte, Nepal asonsi, nelitum ta, arnisi 24 ghonta angbong pen sitame, kerla pari. Lasi, alanglitum aphan ta choningri pati krimlo Karbi pu asonte si, alanglitum ta Karbi, a-ok avi do pulo tangte, kachinghon pen, ilitum akimbang, kechun rapetlo nang pusi, alanglitum CM, EM pen danglok, kadokave team Karbi Anglong tame, abang tame neli tame, kachoningri pati krimlo, lasi nanglitum ta matha peme nangji. Athe nanglitum ta Karbi ke. Parok pu asonte nelitum nangpu-e. Nelitum Karbi Anglong pulote bikam te bang aphan pate munaklo. Bang aphan pate pate bang kedong roplo. Lake komatlo hukum epi ke. Power along kedo atum. Athak angni atum. La CM, EM pen danglok, MP, MLA pen danglok. Alangtum along kangni atum si. Hukum bang aphan epi apotsi. Bang itum aphan chelang rong. Da damon mathari nelitum do pichak pun kapolo. Nelitum aphan nangchak chek. Kami tum tak nangpeng rong lasi. Komatne komatne sitame methang methang aning kekang alam. Kaningje do nangji lasi neli pu abang ke. Jat le punon. Bang Debolal Babu ta a-CM ke bang e. Dima Hasao ke nelitum ta Dima Hasao ta dolo. Sitame bang amethang alongri ke bang cherai pame. Amethang alongle phelang ke bang chechini pame. Sitame itum Karbi Anglong a-CM EM dive chinidet sita bang aso aphan pate rong pate chechininedet. Kopi apotlo pulo tangte party lapen khei pate, khei pate dedet, party pate rong, tangka tilu pate rong. Laso apotsi, itum Karbi atum ke sung nangbomlo, aso se sungbom alang, lasi kadokave, Karbi Anglong arat akorte ingjir lapen, pi apuro, po apuro, sarpi sarpo, aklem avar kebi kethi kadokave, Karbi Anglong atok ano adoan, lapen angtar adoan tame, bang ra nangcherap dunnon, ilitum kesung, angdeng angdeng apidong, nangsung ong asonsi theklonglo, lasi neli in pen sitame, kachoningri pati krimlo, lapen, pangthek nangpo, Karbi pulo tangte, komat ma khei kachinghon labangsi Karbi lo. Amen le, Timung Ronghang, Tisso, Teron Mili puja chetok sita, aning arlo kecheng din dokok pulo tangte, lake neli in pen jongdam abang ke, lake Karbi kalilo pusi, kadokave Karbi Anglong arat ta, hok nangpo, patha peme nangpo, lasi kevang jilang ephrang, ining kithi kachepeklang ke, non itum budi pak jok, jokdun sok apotsi, ilitum sung nang-olo, lasi mo kevang jilang, ningkan 2026 sita, Karbi angni ingdin kamatha aphan le, ilitum kadokave ta cherap chetodun nang, kali pulo tangte, ilitum aphan ke, nangkerai abang avelo, atangka poisa, lahai si pathe rong lo, kehai pathe the, Karbi atum ke, neli nahok ta theklonglo, mane pele chipudunlo pulo tangte, amonit ta amonit le ko, tilok amat me-ong chotlo, mathengdun ba panang pusi, bang Karbi atum si chipati ba bang rong pu, ba alam pen, athe bang tangte pikokpo, neliphan nang bang seng bok. Lasi, itum Karbi atum ke, non ta lubom alang ma, lasi lulelo pulo tangte, dak kachesong along klang long vang ra, lapen prapjin pen, lake dep tangdang pon, pi apotsi kipdep ma, komat si ketoi ma, laso abangphu abangke, Karbi Anglong arat sitame, pangthek peme nangpo, lapen alanglitum ta Karbi puta prapjin pen, kepon atum bak tame nangkepeluk aji apotsi, netum ladak, Belangki Police Station thana along pensi, netum, koneng ri pati krim dong. Karbi pulo tangte, Karbi angthek chepe tangta. CM, EM tame, EM tame, MP tame, MLA tame, jat organization team along le kedo atum tame Karbi pulo tangte, he abangke, lang ningle, kelangpi kejang alang ke, ho lang ma arlu rong pupelo. Nane, jengkale, kejang arve ta, lake kopi aroi di hinde pupelo, lang ningle ba aroi di kiri te. Pi apotsi, Karbi alam isi vet te, Karbi Anglong atum, isi vet atum te ketek maning duk pinalam. Lasi, bang, Nagaland ningle, ayo, Angami, atum ta alam phek dam same bang, isi pelong tek pulo tangte, itum Karbi atum ke, nahok le do Karbi ta alam isi vet ta. Lasi nanglitum chini peme nai. Hala dak Nagaland ke, Naga, alam akaprek, Angami atum alam akaprek, Tapon si Rengma atum alam akaprek, Dota atum alam akaprek, la ningle bang, me Nagaland state along ke pulote, itum Karbi atum alam isi vet ta. Pi apotsi do tek tek. Kehai kachinghon thekthek apotlo, aning aklong men matha thekthek apotlo. Ne chethok nangtum ke, la, Phangcho Tangho aphan si ketum chot le, pusi matha rong. Ne Karbi aphan si ketumlo, achethok pu ke, adutin ta matha te. Komane ban beng cheklo, ne kalidet le pusi matha rong. Lasi kadokave aphan Karbi aphan le, tum achethok le tum seta, nephan le tum phero abang lo pusi, anut ka tin aphan matha ko. Non nelitum akorte atum aphan beng chek seta me, itum Karbi arat aphan si kebenglo. Pu abang ke, anuttin sitame chini nangpo. Lake pi apotlo pulote, atum Karbi atum ke, hei pete the. 2025, la Charchim along aron ahut asonsi, itum Karbi atum ke, kedo pasan chomka. Halaso akesung, kangpi ke pho ke pati det seta, Karbi atum ke, kelong vet dote. Mane party pulo tangte, asan chom san chom dorong, amat Dima Hasao atum abang ke, ingting vet si kedo. Lasi Assam sorkar atum ke, itum Karbi atum aphan di kedo ke, halaso party abang lim pamelo. Athema. Bang ke Dima Hasao atum ke, kesung pulo tangte, inglong vet si, pi atum si chingrum, itum Karbi atum abang ke, atum sitame, inglong vet chingrum thekthe. Pasan chomka, pasan chomka, Karbi atum ke, Assam sorkar kachini abang ke lelo, Karbi atum ke khei pete the, tangka, lapen party pate rong ko abang ke, Assam sorkar ke, lapen itum Karbi Anglong arat. Incoming voice call from Chesong Langna Teron on Sim Sim 2. Ne, asoi bom nang, pathan bom nang, rat atum lo, itum ke kacharju nang abang lo pusi abang, lapu-an kamatha te. Itum Karbi Anglong, akethe kitik atum ke, lamthe si chokche anta, jail kebeng, kangnep kenang, keliang pen ketok, wapen kesa, lalu makai, pi apotlo pulo tangte, akethe kitik atum, lutin sitame, kamatha abang asong paleletdet, khei pathethedet, poisa tilu, lapen ke, nelitum adap-prang dap-prang pu sami chingrum nangkok alamthe abang lahelo. Dak PGR, VGR apharman kachesong, laso asong yapo atum aphan, labangso Karbi akhei atum aphan, labangso Karbi arat atum aphansi patove ajo porphai kethom aporsi, ahut he put pe pin pen menmen police atum bang bang pensi laso kachesong a-Karbi atum aphan, kachesong ariso ejang aphan nepon thai lake aron kali. Halaso aron kali lake komatlo ketoi. Ladak ilitum pangthek ni, lake toi ke Karbi Anglong Autonomous Council akejapon Tuliram Ronghang, methang nangne kortang he. Halaso Tuliram Ronghang si kejapon. Incoming voice call from Chisong Lang. Aphan komat lake toithu ke, Himanta Biswa Sarma si toithu. Tuliram Ronghang ke BJP along a-CEM pusitame, lake chokche BJP a-party along kedo Karbi atum ta khuroi, vangon pini Karbi akhei kesung tanglo. Nangtum jongsi Karbi ke vangon. Lapen pini labang nangtang pilong pusitame ingkir klak ni. Jong laso kachesong chun chete ke ingkir klak ni pusi labangso achetai pen pachetak pulo. Lasi Tuliram Ronghang, nangli jongsi Karbi pulote laso kachesong atum aphan pachun pisi nangkok. Non ke pachun pi kali, kachesong atum aphansi nepon oret, ingnan pon oret, sitame hala kedamtang 2024 aningkan along PGR, VGR atar pangthek ketar atum aphan pini arni an pusitame nep, halaso atar pangthek mate banner anta ingsek lap atum aphan pini anta nep aherek. Halaso kangsek a-Bihari atum aphan kopi pulo nep aherek ke Tuliram Ronghang. Nangli government kachari pulo kopi pulo nep aherek ke. Lasi nangli jongsi Karbi a-ok avideo pulote, nangli jongsi ahok pen Karbi pulote, hala PGR, VGR along notice kepitang, halabangso notice a-banner haihui, Bihari atum ingsek lap, non-tribal atum ingsek lap apor atum aphan ta ringdang liram neptha. Sitame pini arni halatum aphan nepne ingnangne, muna atum aphan nepne ingnangne si pini ladak Karbi atum, Karbi akhei akesung jokne pu ladak methang a-Karbi longri atum, kachesong a-Karbi atum aphan nang nep ingnang-et. Lasi Tuliram Ronghang, nangli chelangtha. Karbi Anglong arat atum aning punglo pulote, labangso Karbi Anglong arat ke nangli dothai venan, nangli ladak Karbi Anglong along dothai venan Tuliram Ronghang. Lake neli ke Langmepi Rongphar arong, neli men ke Rensing Rongphar. Nang nemoi neliphan ta, kote hele pemane kami nang amoi. Neli hele amure choi. Nang nemi pute nang nemoi, jail nang neli chithabi. Lasi Tuliram Ronghang, nangli prapjin pen laso PGR, VGR tharli serang-ot, lapen Karbi akhei akemang nang pachun serang-ot Tuliram Ronghang akehai. Akehai ani nangliphan, methang nangno nangkekortang. Methang nangno nangkekortang pusi pini nangli Karbi akhei aphan, nangli khei, nangli rat, nangli jati aphan nangli chinine detlo. Nangliphan nangsi methang nangno nangkekor pen, nangli ong nangli pran mesenlo pulo tangte, pini Karbi akhei atum akesung pen pajok-et pulo sitame pini arni nangliphan methang nangno pen, methang nangno nangkekor ra apotsi nangliphan pini nangli khei, nangli rat, nangli jeng, nangli jati, nangli rongri aphan chinghon khelo Tuliram Ronghang ke. Nangli jongsi nangli khei, nangli rongri aphan chinghon pulote, labangso Karbi akhei akemang aphan pachun serang-ot. Neli pu alam lahelo. La hunger strike kedo atum pini law and order ke-break ason do ma lale ajo jirlo law and order atum bang pen bang. Law and order ke-break thang, ke-break thangta ave. La ladak soluk sodak kachesong pada thangta ave. Do la nitret pho nitret throk kedo-an bom pusitame, lake dovet thakdet kachesong pusitame, ladaksi kethan bom kedo bom pusitame pini arni Tuliram Ronghang akan bom, laso nangklem jala lake chokche lake. Kopi ajat ne, kutani, pangkrik cuma. Non alomso pen nanglitum aphan nangpaklang pon ik thu pon par ke. Neli puthot. Oi, ladak pen polai ri dai, no ba lai dai. No la tia dak dak in lo.